IFM News Regional. Idol Dennis, go ahead. May sa tinatay, itiya para ginong party, itiya tricycle, 𝐏𝐀𝐍𝐀 SUV, si Barangay Kabaruan, Kawayan City, Isabela. Natigpis siya biktima nga alias Go. Nagtondo patapulog ito nagindeng iti Barangay Kawayan, Isabela. Ginto nga ti driver ti SUV, ket alias Ariel. Nagtondo talupulo ken nagisyente, manipot ti Barangay District 2, iti Kawayan City. Nagpasar ti investigasyon, manarimaan tiya panapabagatan, tiya tricycle, iti takamat ko lugar. Ginto nagisinabit na, dati SUV, nga rason itin dapat nagdinungpar. Gabuti pinsag din pag iti-disgrasya ni Kuwa. Dati driver tricycle, nga rason iti panakaitarayon sa ospital, nga nuklar dito nga dead on arrival. Naman, nagsagabat nakaro nga sugat tiya biktima, o palang itinakaro nga sugat itiya bagina, idinto, at driver ti SUV ket may pagurok nga, makainom. Idol Dennis Salipio, Tatak, RMN.